Filmigze e kavor fendu, diwalit da non pas loskel eneo re serius dirak ar skrumel. En ur c'hafe ma staliet min an e kovz o paka ur band. Flapi flapa a remont hag a greizol e rue Marijo ar c'hafe. Salut Marijo. Achète des yeux. Ah ouais. Salut Marijo. Pelzo ono ki gwelet a c'hann. Ma, nie ket gwen an mare ar bleu a salato. Triz eo an oam, yen eo an amzer, a striz eo ar reolen covid. A duon ganit ar pas, ar mask, ar vasing, nag a sousil. Daou vil daou varugen. Erken mont e biv, ad rasur. Ar siz un paset me spontet unan bennak er stret. Penosta. Laket em moi ma lunedou. Ma lunedou e oil. Ma bonnet. Pédérément. Ya. C'est ma masque cuillée. Ah, mais quel joli même. Gwir evedot ne vez ket gwet a ben. Rak an rakez d'an ol. Ma c'hoari deus da lar deo. Dimezet e meus ar mis paset. Kebez minaz droch. Oh bon, ne ket reistordinal ken nebeut. Un euret bihan tout e oa, ne tranchik an cheuch. Pez a zo dipitus eo, ba oe on dimezet eo e moret fal va gwaz. Bemdez. Revechou a traoù din. Chomara e pijama. A edon devez? Ha ne ket dez. Oh, pegen spontus. Ne ket ket puntus e larez, Marie. Ar pot zo penvidik an abregerez nevez flam zo gantan. C'est super, ket eus dimez. Sympa e oa, met war a zedlan ne ket bet douchet braouz ar vreoleno covid en embregerez. Implijidi o deus bet ar c'hovet spontus a zo. An marvedin en ospital. Pa ouezet o bet an embregerez a brodui. Kolet an arc'hant. A finigidez nevez a zo et da gol. A lato, Marie, ne ket ket puntus hag e larez, me A mestra. gwir zo ganit. Pa gwaz a ne blije ket din. A zo et kuit gant an terchenni.